Udul mahita amang inang. Saunari tabegema kata sambutan sian Ketua Panitia Natal Inang Nyonya Jojor Uli Siagian Boru Saragi. Shalom. Horas mari kita saluhutna amanginang. Nahu hormati kami amang pendeta Resort Cimanggis, amang ana beban, dohot inang, dohot pendeta, amang pendeta Tampu Bolon, dohot sude parhala donami. Puji Tuhan, bornginon, boy hita merayakan Natal Paropuan HKBP Cimanggis di gereja ta. Mau liate tu amang pendeta tu parhalado dohot saluhutna amang inang naro di Bornginon merayakan perayaan Natal Paropuan HKBP Cimanggis tanggal 20 Desember 2024. Madok moliate au tu sude dong aku panitia naung loja makobasi ulauta di Bornginon gudang jutni roha adong lasni roha lao patupahon acarata di Bornginon mangido maaf au di hahurangakku sebagai ketua Natal Paropuan Cimanggis 20 Desember 2024. Alai dihahurangaki makin kompak kita, semakin solid di pelayanan Paropuan HKBP Cimanggis. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Selamat Natal. Mauliate. Shalom madita saluhna. Ada orang so masuk kita tu acara kebaktian di Bagasan Betarion. Jumolo mahita martangyang nahohom martangyang mahita. Amen. Huriani tuhata namar pungu dohita di Bornginon di bagas joro ni tuhata imalaho makalason hatutubu ni tuhata Yesus Kristus si paluai. Atong tajakon maharorona na mangalehon haluaoni dihita laos pinasahat matuhita saluhutna selamat hari Natal madihita. Selamat Natal matuhita sederuasne HKBP Cimanggis. Selamat atong las marohata tahu basi marohata laho marsahor doho tuhata Marede mahita sian bukede nomor 510 sada ayat sada dohot ayat 2.
Mari hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi porbadian na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Idama hatop doauro, tiop manadiho, asa unang adong mabuat tu palmi, edehon hamuma hamuliaon ni debata, puji hamuma guarna, paledes hamuma dalan di ibana, namar hureta di halongongan, Jehovah do guarna. Marolopolo mamu jalan marasnya roha ale burusion. Ai idama nungaro au namaringanan di tonga-tonga muna. Nina Jehovah si asiho. Martangiang mahita, ale Jehovah debata amanami, saya pinuji ma guarmu nabadiai, ala nong ditikirho bangsom, ditugu-tugu ho dohami, naholan sian ho, gabe saor muse dohot ho, gok lasni roha dohami, alani i, saya jaloma hamuliation ni rohanami, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Amen. Tajahama hatani Jehovah debata natar surat di Pesalmen 110 sada ayat sada dohot ayat 5. Pujiokuma Jehovah sian nasa rohani saluhutan ni akka partigor dohot di huria. Algado aka pambahenan ni Jehovah, hinalumuto ni sede akan nalomoro harisi. Hamuliaon dohot hasangapon do parulon nai, jalahot do jongjong hati goran nai, saleleng ni leleng na. Nungari bahen ibana secara parningotan dihalongangan akan nabinayan. Paringan bahasa jala parasi roha do Jehovah. Nunga dibuhali akan namakabiari ibana, diingot do pada nabi nahenai ro di saleleng nilileng na, ido sahatna. Mertua do akan natu mangihon hata ni debata, jala naupiopsa. Amen. Tulungan
saluhut do di topa debata, langit, tano, laut dohot nasa isina. Di topa do aka suaswanan, pahapahanan dungi jolma. Saluhut nai majadi do marhite-hite hagogoon ni debata di bagasan huasona. Nuaing tabegema liturgi na parjolo. Dimulanai nunga adong hatai jala sahur tu debatado hatai jala debatado hatai. Mana sahur tu debata dimulanai. Saluhut nai marhite sian hatai do umbaen na menjadi jala dang adong nanggosada sian naung jadi i naso marhite siani. Di bagasan hatai do hanguluan, laos hanguluani do panondang ni hajol maon. Namar sinondang do panondangi di bagasan na holom, alai dang di jakon na holomi. Hehe do sadahalak siluru ni debata, si Johannes do guarna. Si tidangi do ibana ubain naro, asa di hati dakon panondangi, anggiat gabe porsea saluhutna marhite sian ibana. Danga pala ibana panondangi, nama katidakon panondangi do tahe. Amin. Alai nungamando kru jui tu portibion panondang nasi tongi nama nondang nasa jolma. Di portibion hian do ibana, jala marhite sian ibana do menjadi portibion. HP dang ditada portibion ibana. Narodo ibana manopot na di ibana hian, gabedang dijakon akana ibanai ibana. Alai manang piga na manjakon ibana tusido di leon huaso asa gabe anak ni debata nasida akana porsea di goarna. Ima akana tubuh sian mudar, manang sian sakap ni daging, manang sian sakap ni bawa, tung sian debatado. Gabe daging mah hatai jala maringan di tonga-tonga ni hitaon, jadi huida hami mah hasangapona, ima hasangapon ni anak sasada nasian iba amai, go asini roha dohot hasitongan. Di hati dakon si Johannes do ibana, ainin nama, ondo ibana nahudoki narosian pudiku, jumolo do ibana adong asa ahu, ay perjolohian do ibana. Aisyah namoraon na do saluhut ita manjalo ima asini rohana nasomarna montok. Amin. Tabegema pokal solo sian inang situa boru raja guguk.
makhluk ternak di dunia tercipta oleh tangannya, dan manusia diberi kuasa terhadap segalanya. Namun semuanya itu hilang, damai dinodai oleh perang. Manusia yang diberi budi dan akal berbuat dosa, ciptakan perang. Dunia semula sempurna tenang, ternoda dosa manusia, dan Kristus datang, Raja damai pemenang, kembali bawa bahagia. Segala makhluk penghuni dunia tercipta oleh tangannya, dan manusia diberi kuasa terhadap segalanya. Namun semuanya itu hilang, damai dinodai oleh perang. Manusia yang diberi budi dan akal berbuat dosa, ciptakan perang. Dunia semula sempurna tenang, ternoda dosa manusia, dan Kristus datang, Raja damai pemenang, kembali bawa bahagia. Dan Kristus datang, Raja damai pemenang, kembali bawa bahagia.
Igijang ni rohaido marhabang sa sibolisi. Laho mangela-ela jolmai asalam takang. Jala asa mangalao si patik ni debata. Pakorhona gabe uhumon ni debatama. Tabegema liturgi na paduahon. Alai ulok dono bisuk sian nasana manggulmit di ladang akan cinadion ni debata Jahoba. Jadi didok mama dok boru-borui atahe tongondo didok debata naso jadi panganon muna sian saluhut hau akan diporlakon. Dungi nina boru-borui mamandok uloki jairo panganon nami sian perbeni hau akan diporlakon. Alai anggo sian perbeni hau na diparsitongan ni porlaki didok debatado unang pangan hamu siani jala unang jamahamu asa unang mate hamu. Dungi nina uloki mamandok boru-borui dang natutu hamu mate. Ai di boto debatado sadari di pangan hamu siani tonggor mama tamuna gabedo son debata hamu umboto nadengan dohot naroa. Dungi sadi panot noti boru-borui ma parbuen hawi dibahen denganna panganon jalapia matana marnida jala tau manunggul rohatu hapistaran hawi jadi diputikon sian parbuenai jala dipangan delehon madohoto sinondukna siani gabe dipangan. Dungi tongor mak matanan nisida na dua diboto makna marsai mara nasida gabe disomoti mabulung di au harabaen sabuk nasida. Dungi di begena ala ibana inaninasa na mangulu. Amin. Tabegema kor gabungan parupuan HKBP Cimanggis.
dang cara dibahen simulisi laho mangago jolmai. Alai dang dipasobu debata songoni masa saluhut tu ujungna. Ai para sirohago dang do ibana. Alani i diparbaga-baga do laho paluahon jolmai sian dosa. Tabegema liturgi na patuluhon. Inorhon didosai. Nungalam sage jolmai mangula hajaton. Martimburak kijang diroha. Lam dikanup luat tubuh. Aka panggosa-gosanon. Lam somal di bagasan late. Hosom dohot teal. Dohot akan napor. Duli tu donganna. Parbolat-bolatan di jolmai mambayan susar harsedaon dohot hadameon. Ai ganup nasida nunga holan makarikoton na di diri nabe. Mago maroha peduli dohot ngolu na marsiurupan gabe tu puma roha na holan marpanarihon diri na sendiri. Torop do akan atorasna lam holsoan. Alani biaya sikolan yakka ianakonna lam timbo. Godang ma akayanokanna naso sahatu akan dipinarsitana be. HP persaingan ni zaman mangido ikon na bisuk ianakon nai. Beha nama ujung ni saluhut nai. Amajuan di zaman oppe masai doras do mangela akan aposo tu nahola pasonang-sonang daging sabing, narkoba, pergaulan bebas, juji, permabukon, dohot akka ulaw na sotama, nunga pay memahon akan naposoi. Ima naboy manait nasida gabelam jonok tuha holomoni. Kaido dong se pakorhon ni hamajuan ni zaman. Nama bain polusi udara, dohot polusi aek, polusi tano. Ido nama bain lam murah-murah jolmai madabu tu parsahiton. Jala godang ragam ni sahit akan sodapot atusan. Behana mai ulaning Dina deba tarbegedo barita ni deba partogini bangsoon na holan makarikoton na diibana membuat na sojabarna na aturan tuha porluan ni na digomgomana dibuat gabe bagianna ima na nigoaran korupsi gabe adong masian nasida marna punahon naso na diibana HP godang jolman nasodapotan di tohapna. Dada holan i dope hamaolon na ikon adopata pakorhon ni dosai. Taida dong torop akan apa tubuh-tubuh gagap manang hoaks manegai parsaoran ni jolma. Aleni ido umbahen masa habut turon. Ai upersian nama jolma tu barita gagap sian barita nasiptong. Adong do deba naong niang rohana di parugamoon. Ujungna ditadi koma parsaoran. Ulamuan nama rohana mangulahon aka ulaw na pasonang dagingna. Dada poda nasuada. Alai rohai nunga maolmba. Suang songoni donang akatobak aik dot lingkungan hidup nunga sega sude nunga masa akan nama nabai hau sepola menimbangi keseimbangan di lingkungan lamoho ma portibion alai tung otik dona olo makatidakon laho parehol. Marnida salhut akan nama sai gabe lomos maroha tu dia nama ujung ni salhut na nama saon ay tung swadong dotuk gabe pangalualuan manang naha papostor roha di portibion jala tungaha nama si hirimon di bagasan ngoluon amen.
Sai togu maau tu bagasan jala ajariau hodo debatani hatoku hodo nahu haposi ganupari. Seingot maale Jahoba akadengga ni basam dot asini roham Aisyah narobi do akai. Sai unang paingot-ingot aka dosa ni haposoku dohot pangalau siku. Sa ingot maau ale Jahoba hombar tu asini roham alani dengga ni basam. Perdengkan basa jalan abonar do Jahoba alani dipodaho do dalan natigori tuaka pardosa. Alani guarmu ale Jahoba saya marpamuati maroham di dosaku aitung nabalga doi saya dopakom maahu jalan roham diahu ai pujung jalan adangol doahu. Gam ganda do hagogota ni rohaku saya palu maau sianaka haso sahaku saya tatap ma dangolhon dohot ngaluton jalan marpamuati maroham diaka dosaku sudena. Saya lusi maahu ale debatani hati goraku ya ujou ho jala palubang ahu jupa hagogotan asi maroham diau jala tangi homma tangyaki. Sai tagihon masoraku ale Jahoba molo jauh-jauh au asi maroham mida au jala alusi au nina rohaku do mandokho lului mahamu bohiku atong bohima nal hulului ale Jahoba. Asi maroham diau ale debata hobar tu denggan ni basam sese sama aka pangaloyaseku hobar tu godang ni asi ni roham iasma au buri sian hajaha toku jala paiyasma au sian dosaku. Ale debata saya asima roham dihami jala pasu-pasu hami saya marsinondang mabohiman dongani hita asalam marbinoto tano on di dalanmu diboto akka bangso sudena hatuonmu amin. Saunari tabege ma puisi na binuatan ni inang nyonya situasi laban boru silitonga. Makna Natal. Natal adalah pengorbanan. Ketika Tuhan yang kita percaya mengorbankan putranya yang tunggal supaya kita tidak binasa melainkan beroleh hidup yang kekal. Natal adalah kesederhanaan. Ketika Tuhan datang lahir ke dunia, bukan di istana mewah, hanya di kandang roda di dalam palungan. Natal adalah sukacita. Tuhan datang untukku dan untukmu. Kelahirannya adalah kabar gembira untuk semua bangsa-bangsa. Natal kado keselamatan dari Pencipta. Diserahkan kepada dunia karena cinta. Untuk kita sambut
dengan sukacita. Salam Natal. Tuhan memberkati kita semua. Amin. baga-baga ni debata taringot si palua na tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean si aton di parbadia di huta Bethlehem tabegema liturgi na paupaton dungi Roma ujui pareta sian Kaisar Agustus iko suratan na sajolma di gom-gomanna. Pamilangon parjolo mai uju di gonggomi si Kereneus Tano Siria. Jadi borhat masa sude asa disurati ganup bona ni pinasana. Borhat manang si Joseph nasian Galilea, sian Nazaret nangkok tuluat Judea, tuhuta ni si Daud namargoar Bethlehem. Alasiam poparan jala margani si Daud ibana. Pasuraton dirina rabdot si Maria oroanai naong gabe-gabean. Jadi dina di sini nasida gokma arini hanguluanna. Ditubuhon ma anak buah bajuna, diborhos ma dipiakon ma tu bagasan panggagatan ala sodong inganan na asing di parmeanan nasida. Jadi adong mamar borngin di ladang na di sini aka parmahan mangingani pinahan nasida. Jadi didapoton sada suru-suruan manasida jala marsinondang masangap ni Tuhani humaliang nasida gabe mabiar situtuma. Alai didok suru-suruani ma tu nasida unang mabiar hamu ai barita halas ni roha godang dohubuan tuhamu parsaulian ni sadok bangsoi amin.
ay nang tubo do di hamu sabornginon di hutan di si Daud si paluai ima Kristus Tuhani. Onma partinandaan di hamu poso-poso do dapoton muna nabi norhos peak di panggagatan. Jala topuma adong dongan suruh-suruani torop ak kaparangan perban wagijang dipuji nasida do debata madok jalani nanalawi aka suruh-suruani sian nasida do pagijang marsipadohan ma aka permani beta mahita tu Betlehem taida mana masaon na pinebotohon ni Tuhan tei tuhita. Jadi hatok manasida lau tu si gabe jupangsa si Maria do si Joseph do poso-posoi napeak di panggagatani. Asa dung di ida di bari tahun nasida ma buah-buah naung di hatahon tu nasida taringot tuda danaki. Jadi sude no begesa longang bedo siala nahiana tahun nya kaparmahani tu nasida. Ia si Maria di peok do hatai sudena jala di pohusor-husor di bagasa rohana. Mulak do aka paramahani dipasangap jala dipuji-puji do debata alanisa sude na dibege jalanani ida nasida songon naung na dihataoni tu nasida. Asa ngapon ma di debata di gijang dame ma di tanoon di aka jolma halomoani. Amen. Marede hita sian buku ede nomor 50 ditikina maredeo nanon Roma pegalak lili tujolo amang pedeta nami amang uluan amang nababan mewakili perhalado inang situa buru purba paniroi inang situa buru tabba ketua panitia natal inang jojor uli SPH inang udur perwakilan ama amang raja guguk perwakilan perempuan inang nyonya situa Manalu nyonya situ Tabarat Buru Manalu. Di
Jongjong mahita sude amanginang. Marede hita sian buku ED nomor 54. Alahiro. Begema lagu pujian sian kor ama gabungan.
Parholong roh haro de batas tu sude manusia di lia portibion. Jala macam suku, bahasa, di patupa asa membahen hita sada di bagasan ibana. Sionari, tabegema liturgi ragam bahasa, na tersurat di Yohanes 3 ayat 10. Bahasa Indonesia, karena begitu besar kasih Allah akan dunia ini, sehingga Ia telah mengaruniakan anaknya yang tunggal, supaya setiap orang yang percaya kepadanya tidak binasa, melainkan beroleh hidup yang kekal. Bahasa Inggris. For God so loved the world that He gave His Son and only Son, that whoever believes in Him shall not perish, but have eternal life. Bahasa Yunani. Putos gar egapesen hoteoston kosmon, osteton hoionton manogene edoken, hinafajo peutewon autonmi apolete alo ekejoen ainonion. Bahasa Cina. Sen ai siren, senji jantade dus henji sijai, tamen jauh jiji cintade busmiwang fande yongseng. Bahasa Arab. Inna al-hakat ahabba al-alam hatta ba'dalla innahul al-wahid likaila yulikal kullu ma yu'minu bihi bal takunul lahu al-hayat al-abadiyah. Bahasa Belanda. Oh, di karsis de peren. Wij de liep de van God in de weres in Hekopen prediken. Itu beringin an allen mensen. Bahasa Jerman. Denn also hat Gott die Welt geliebt, dass seinen Egoben Sohn gab, damit alle, denen glauben, nicht verloren werden, sondern das ewige Leben haben. Bahasa Jepang. Kono joni kami sama wajawin, temani simpai jona sarakema sama wasai itino danio, ikuti kami sintai wow, wasu saramai joni, tatano tioni, alguno kumuko on kutangi. Bahasa Portugis. Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu Filho unigênito, para que tudo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Bahasa Italia. Porque Dio ha tanto amato il mondo, che ha dato il suo unigenito figlio, affinché chiunque crede in lui non muera, ma abbia vida eterna. Bahasa Spanyol. Para que de tal manera amó Dios al mundo, que dio a su Hijo unigénito, para que todo aquel que cree en él no se pierda, sino que tenga vida eterna. Bahasa Nias.
Simane wa omasi lo langinesi gulinade ande, irege ifatenge nononia si hasambua, inaleteki kodoji sama tekania, inal wauri sinduru basil aitu. Bahasa Simalungun. Ai sonondo holong ni ur ni nai bata bani dunia on. Pala doi berehkon anakna nasasadai. Ase ulang mago halak na persaya bani. Tapi ase guguluhan nasadoka ni dokah ni bani. Bahasa Jawa. Awit dene Gusti Allah anggone ngasihi marang jagat ikut nganti masrahe kang putra kontang anting supaya saben wong kang percaya marang penjenengane anti nemu kerusakan nanging duwe wena urip lenggang. Bahasa Manado. Memantai tano na iwo iya, opo-opong niya dunia ya ay karya minican ni opo-ompong mentena asa unang paindan ubayana. Percaya ni ania tay binaskare nganan selamat ahad kauro-uro. Bahasa Islandia. Pivi et sovo elskandi gut, heimin et han get at, sin ingeten son tilpes et alir per et han trua virus egi holdur et per happy elif live. Bahasa Toraja. Belama temoto tupoang matua, akamaci tu isina telino, narungan ni upan kaseon nio anak tunggana, kau uma ana mida-mida upan tangan nitae, nalasanggang sanga dinda akabutui katuo asai lakona. Bahasa Prancis. Karadio eten email emonde guilela. Edon son fil engui. Efin kwe chongu kroit in lu ni prispas. Mais kuil etle efie etenele. Bahasa Melayu. Karena begitu besar Allah cintana sama dunia, sampai dia kasih anaknya yang tunggal. Supaya masing-masing orang yang percaya sama dia jangan binaso, melainkan mendapat hidup yang kekal. Bahasa Sunda. Karena kasida mika asihna Allah ka alam dunia. Nepika masih keun putra tunggalna supaya sakur anu percaya ka anjen una ulah binasa tapi meunang hirup langgeng. Bahasa Timor. Poin oes neno nepah finain onaile talante in anmo nefea masehe nati ale sakule nekan natep neo ins kais uem leu mas nafeni honis nabalbal. Bahasa Minang. Karena Allah mengasihi duniako sehingga dikaruniakannya nan tunggal tu sipo sajo nan percaya indakan binaso, melainkan hidup selamo-lamonyo. Bahasa Batak Pak Dairi. Bagen ngo keleng ateni debata mida duniaen. Pelango anak sisada ibereken asa ulang balang genep si percaya tubana asa kegeluhan si dekahna bana. Bahasa Danis. Desalades else de good Vanden et hancai sinmon don endanden por et punyer ayon for pihan ike oral portadet menheb even live. Bahasa Aceh. Mongga Allah mengasa kepada sondoyo nyongen nepikan senggaget nyangon karuniakan neorget nyan tunggal supaya satiok nan percaya kepadanyo binaso melainkan beroleh hidup nan kakal. Bahasa Batakaro. Sabab begen pengkengi di bata donienya maka iberekena anak si tonggal gelah olah pende isepe sitik ibas iya. Bahasa Batak Angkola. Angke saholong dorohani de bata mida hasianganon jabat di leon ia anak nana sasadai aso ulang mago barang isen na porsea di sia tapi marhanguluan na somanatak do ibana. Bahasa Mentawai. Kise pokatet bagat
ketai kamanua, ketai kapolak, si kacan tongania si pusara, bule tai ilango, senet si matonem, baga katumunia, tapi bakati lepuri, menuait si tomoi tata. Bahasa Swedia. Jag ska skatt åt falden ett han utkap sin en pot som pat ett far op som trofanom sky i sporgas utham ha effect life. Bahasa Afrika. Van Solef het God die wereld gehad, dat hisi ege before zo'n gegehet, zodat elken wat in hom glo, nie verloren zij gain nie, maar die ewige lewe saihi. Bahasa Ibrani, ki aha paraba ahab ha Elohim, et raolam et asirnatan, et beneut yehido lemaan asir, loyoyat kol hama emin, bekiim yirea haye olam. Bahasa Norwegia. For så høyt har Gud ikke spuden oppgått sinsen in ien bonem, for len instrup for dinsen wakam ikke for gohotap men hop imiblim. Bahasa Dayak. Allah Ta'ala rindu Mesia, dataka ia memberi anak tunggal, ya kambiaka semua orang rirap ya endela lumaya, ulah buli hidup maruan. Bahasa Batak Toba. Ay songonondo holong ni ruhani bata di Portibion, pola do anak na sadai di Lehon, asa unang mago gan una porsia di Ibana, asa hangoluan nasa leleng-leleng na di Ibana. Amen. The world
Asini roha madi hamu dohot dame nasian Tuhan debata amatai dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus. Amin. Horas madi hita saluhuna. Hatani debata na pasikopon saluhutna akka panidangion marhite liturgi di pesta Natal seksi Paropuan Boronginot di hita imanasian tema natar surat di Lukas bidu 2 ayat 15. Beta mahita tu Bethlehem. Hamak kadabang dok dainang rak majaha majolohita di Lukas 2 ayat 15. Rak mahita majahason. Tajah bahasa Indonesia nak ya. Setelah malaikat-malaikat itu meninggalkan mereka dan kembali ke sorga, gembala-gembala itu seorang kepadanya, marilah kita pergi ke Bethlehem untuk melihat apa yang terjadi di sana, seperti yang diperintahkan Tuhan kepada kita. Ido sahatna. Ada orang so tatangihon renungan Natal Boronginon perjulu martopak majohita tu seksi Paropuas sude. Buasa manginang perjulu catata sianau homido acara Natal tahun ibadah tahun demak menak nang penak kinadong songon nagyo sautik tong do pebo diat tanekel nate. Ala mungkin di proses tikilatihani ati pedang boy ripa alai tarida Indonesia dong sada koordinasi nadenggan. Jadi gabe berwibawa acarai. Dang raus tertata do denggan napa dua durasi waktu ngamulai sian panopaon saat Tuhan tubuh ni Yesus sada satu ngajomma. Mulutab bazamiton sada satu ngazom nai gabe basi termekil hamu. Durasi ibadah yang mantap hanya 1,5 jam mengisahkan satu peristiwa kehidupan dan keselamatan. Na patuluhon uli-uli masudiak kainat taido kan badang adong manghaku. Dibangun suasana Boronginon menyemangati hita madoko beta mahita tu Bethlehem. Marilah kita pergi ke Bethlehem. Tentu memang kamanginang ala Natal itu adalah sebagai perayaan sukacita tentang kelahiran Yesus Kristus. Nah, sesungguhnya adalah momen yang penuh kasih. Karena apa? Karena kelahiran Yesus ke dunia ini adalah bentuk konkret dari kasih Allah, kepedulian Tuhan kita bagi dunia. Lapatan nak kamanginang dakolak kata, dakolak baga-baga, dang mabejol matarhirim songon hita tu hita marjaji, nagodang mabait terhirim dongan, ala yang go debata konkret do. Dang adong disi omong kosong. Alai benar-benar do direalisasi hod debata janji baga-baga haluon nai marhiti Yesus Kristus tuhatai. Ido nakin nata bereng di liturgi ragam bahasai. Alai unang pula sude tamai bahasa nai bahasa Batak majo tajaha. Rak majo hita majaha Yohanes 3 ayat 16 ya. Aisongonodo holong ni rohani debata di Portubion. Luar biasa
dilehon anak nana sasadai gabe haluau dihita jala sadario nakada akadainang disodo takkamanami saluna remaja dot naposo marhite perayaan ni seksi paropuan ditogihom mahita laho makalason hatu tubuh ni Tuhan Yesus marhite temanatali beta mahita tu Betlehem. Marilah kita pergi ke Betlehem. Adong tulu hal namat saya perlu alai jepek pehubain asa unang paliliku at saraon asa sanga mamusian nomor foto. Ala narong do perana sasanga marpoto nakin. Beta mahita tu Betlehem. Hata beta o mana parjolo marilah nagabe jauh-jauh panggilan laho menanggapi merespon secara proaktif kabar sukacita. Ima responnya kaparmahan dung dibegi nasida na pinabuani suru-suruani. Mereka secara proaktif merespon dang ngongong dung dibegi adong berita nung tubuh Tuhan Yesus di bara di pinahan di huta Betlehem. Sigop nasida merespon. Biasa dunia song nonak kamanginang pitur sigop alay tabering majo taringot tu gembalau parmahanonak kamanginang takas do taboto ima akka zolmana pogos zolmana sopola sitangi honon hatana. Gembala itu bukanlah orang-orang penting dalam tatanan sosial masyarakat. Bahkan mereka adalah pekerja yang diupah dan sering dipandang sebelah mata. Salinay na pugos do nasida. Naneng dohono di sonak kadamang do dainang. Boy do keadaan kondisi hapogoson nasidai. Maul majalo sesuatu. Apalagi madang masuk akal. Dang tarjalo rohana sida boy do alani hapogoson iba kondisi na memprihatinkan. Nga masuk angin. Hola napi do dadang-dadang nasida di parjapalani. Asugari dong Roma dok nunga tubuh di hamusi paluain na nagudak katam namar manom mak ayahana sodonon ni tarsongo kita nuengo nak kamanginang aka ado undian na di Facebooki molopala muncul di berandata nagudak katanyon. Bisa saja apatis karena keadaan memang sepertinya tidak mungkin berubah. Alai dang songoni nasida dalam kondisi sulit menerima kabar yang tidak masuk akal, tapi mereka respon proaktif. Pitor didokon beta mahita tu Betlehem. Mereka pergi meninggalkan domba gembalaan mereka walaupun itu bukan kambing domba mereka. Mereka tidak terlalu ragu lagi untuk meninggalkan itu. Mungkin akan dimarahi oleh pemilik domba itu, tapi mereka tinggalkan. Matona perjulok kamanginang neng songoni mahita niam merespon kabar baik dohot hatani debata di ngulutta nang pe tung di bagasa pergumulak kita nuai bergumul dope hitak kainang adong dope pergumulatta ado unang gabe apatis kita tuh keadaan seolah-olah tidak bisa diubah dan tidak ada sumber yang membuat kita bersukacita. Molo dio beta mahita tu Betlehem nang persidohot dohita di tonga-tonga ni kondisi kehidupan na mungkin penuh pergumulan ni alai dohot makalason dohot mangulupun. Molo ni ida ni anak kainang akamang secara fisik tarida do marlas ni roha dohita. Aka penampilatta natabain jala hirim roha gabi pilih may dalat tapasang apod debata parpakyat tau namin. Akan atapatu paon patuduo las dorohatta merespon hatu tubuh ni Tuhan Yesus. Uli-uli jala semangat laho patupa natalon. Gudang dosia kita kapanitia na mungkin ikut tinggal honon na ulaon na selama proses laho latihan mempersiapkan. Tada nilas ni rohana manomu-nomu imana secara fisik. Alay nang songoni do niya nakaamang do tinang lubawi maka paropuan akay nanami merespon secara luar biasa semangati secara rohani. Hirim roha iko songoni maniak kita
di Natalon songon akka parmahani. Jadi unang gabiarong songonon isob badanna alai todina di nasing ningom mazo manang na dia may songon nalas do roham eda inna dongan narupani atoy man pinalas-las do unang pitor tapateho manggo persoalan ni gaduk tikki do adong ido ka alai ko solukono tado suasanai tubati dohot partodiota pabu adang hola secara fisik kita marlas ni roha doh doto ditta marolopolop nang pe bergumul do hita nang peta adopi do ka persoalan alai ala nunga di arau kita beta inna aktif mahita menjemput sukacitai ala dong barita di Betlas Niroha di Bethlehem ala di sido tubuh Tuhani banaing ma gabe iko parsidohot tita laho makalasoni secara rohani unakolan pamatang. Jadi saur dokma disodo daging ta isomat todita isor rohatta unang mapara manginang tua ka persoalat tai alata pasti hojo aidung mula akka parmahani sia Bethlehem ahado di dok penakil liturgi ta he di pasangap jala di papuji-puji nasida do debata dang netor gabe mamora nasida dung mula sia ni asa tabo to ate dang netor gabe habing na suwe habingi dang nagabe pinahan na sude pinahan na pinarmahan nai dang netor gabe baju baru nasida tonggo jeket na buru-buruki dipake mulak alai adong sesuatu nambah bener berubah respon nasida Tuhan uluan naima dung mula nasida dungi mula maka parmahani dipasangap jala dipapuji-puji nasida do debata atik biasa ngonon dung mula kita non tong dopesi persoalan ini lok disi alai anggoto dita nunga muba cara meresponna karena untuk itulah Kristus datang napa dua honak kamanginang adong manat di tabereng disi sebagai satu na ikom mangulu di tonga-tonga di parnguluan ni hita tarlumobi maparopuan ima nilai kebersamaan beta hita tu Bethlehem hata beta mangodolhon nilai kebersamaan ikon rap bersama-sama ikon rak dohita taruli di Las Niroha unang sasahalak beta inna berarti laho pasidikon mulu adong kasih halas sonoton ikon rap dohita mang kalas korap molo Yesus na tubuhi mabelas Niroha ni Zol masudi tanpa pilih-pilih hita piak kamanginang ikut tatugio dodongata rap madai dengan bahasa ni bata marlas Niroha masih beta-beta mahita molo adong kasih halas sonoton masih beta-beta kita molo adong kasih hol sonon rap marsiurupa kita ido tadani naung makalason hatu tubuh ni Tuhan Yesus apalagi mamolo persaulian unang puluh rohaminang kolak kamu mengelangi tugyo kamu akadong amunay adong akasi alas sonot tugyo kamu akadong amunay rapi ta beta unang sip apalagi mau tori pamati HP na usah nang hubungin na mari bersama-sama secara persekutuan kita mau bersukacita menikmati kasih Tuhan dugina patuluhon akadamang dainang molo didokon beta hita tu Bethlehem Omma na mangodolhon sada semangat aha idonakin dung pazupang akka parmahad doh Yesus adong golas di roha dinasida sekalipun keadaan secara fisik dan ekonomi dalam kebutuhan sosial mereka belum berubah tetapi ada nilai yang berubah dalam diri mereka korabdo rap medai dengan bahasa ni debata. Para gembala bersama-sama pergi ke Bethlehem ingin bertemu dengan bayi Yesus, yaitu pertemuan yang mengubah hidup mereka sehingga kembali memuliakan Tuhan dengan kehidupan mereka. Songoni mahitak kamanginang.
Naing laho mamuji debatado hita disudi akka potensi natabay ni. Naing pasang apod debatado hita laho patupaho perayaan Natalon. Alani perjumpaan kita dengan apa yang kita persembah dengan Tuhan melalui apa yang kita persembahkan malam hari ini. Memang harus membawa damai sejahtera ketika kita nanti pulang bersama-sama. Adong do piak kacara na mangihukan ngat lasro hatta satu tikion unang anon alani acara gabi adong musi ungut-ungut unang ikut tasadari do dirita sudah do zolmon hurang, tidak ada yang sempurna. Sehebat apapun dia punya kemampuan intelektual atau mungkin gelar akademisnya berjejer-jejer, dia manusia, dia punya kelemahan. Adon yang bangunut tadi sih sedikit untuk mengerti orang lain tentang keberadaannya. Asalas rohatan non. Ay memang ido biasana tergudang do songoni. Anggo apala inti ni pestai ngababay las roha alayak ka bunga-bungana bodo mabay gabe dang las roha. Dinggat doi para dihamu si panganon, erong ko teh. Sotung gabe imuruki dewan koinonian noni ba. Dinggat doi para dihamu, denggan ngapasti denggan. Alay bodo berbeda ekspektasi dohot kenyataan bahasa. Aizol mau nasing bedo selerana. Sa ido ibubuan ng tupunguan. Ijabut tadobo hitam punya selera. Anggo itu kita mamangatur. Alay anggo disongonod do mari kita terima itu sebagai berkat. Asal mau nang basiat tong. Tapi hal kecil itu juga bisa merusak suasana hati kita yang sudah hampir 2 jam ini kita boleh menikmati ibadah ini dengan baik. Sahalinai dung mulak akka parmahani di pasangap jala di papuji-puji sida do bata las do rohana hita pekosongonido tadok ma di bagasar rohata tidak ada kondisi yang akan merusak suasana hatiku malam hari ini karena Yesus sudah lahir di dalam hatiku. Amin. Gabe lasma rohata patupahoni. Maka demikian juga kita amanginang lumubi mahamunak kay nanami na holongi hami. Sudah seksi perempuan kita bersama-sama datang kepada Yesus dengan mungkin hati yang terluka oleh karena pergumulan, oleh karena persoalan hidup, oleh karena apapun. Tetapi ketika kita sudah berjumpa dengan Dia, dung pajupak kita do ibana, mula mahita nungali gabe. Ati tong adong si hita na sumar si pakulingi man nong asabi nga luja mo si. Ang asay beda ay song nasorong gubereng labana apala digang nasa piti tapos pang marsibaisak kita masabi. Salah satu bentuk dari bagaimana kita merespon Natal ini dengan cepat. Ayang go persoalan do nang duluat na gudang persoalan jamita kopi bodo mabenat si rohamu boido alay molo nang tubo do Jesusi dang be di Bethlehem alay nung pajupak kita do ibana. Ada sesuatu yang berdampak dalam diri kita. Maka perjumpaan dengan Tuhan Yesus kita akan mengalami perubahan dan pembaruan. Natal adalah kesempatan bagi kita untuk memperbarui hubungan dengannya dan merasakan damai sejahtera. Ada orang suhututup akay na ngamang jalang majona di saping mi. Akka parhalado pe marsi jalangam ma. Iya. Oke, ngabinang unang pola merdala madzalang stok kido. Holan na tu ita inaboy ma. Alay usuk kumazo ahado idokok kamu. Atfed do penuaing. Iya, na pasti tahiri bodong atay las rohana ujuta jalang. Nah, ternyata dampak persekutuan kebersamaan itu sangat penting bagi kita supaya kita melihat molo adong akasi hol sohonot tadong atay pesongonido. Alay ati tung perap hol soa kita boydo hita marsiapulan. Salaman itu bagi kita bukan hanya sekedar physical touch, bukan. Dakolan asamar si jalang buti
Alayong nilai na tabuhan bahwa ternyata kepedulian kita dalam kebersamaan kita akan membentuk aura yang baik. Gabe jupang madihi talas niroha. Maka Natal adalah kesempatan bagi kita untuk memperbaharui hubungan dengan Tuhan, dengan sesama, dan merasakan damai sejahtera yang sejati. Amin. Mauliate ma Tuhan, tung sikop do las niroha nami di patupaho marhite pesta Natal ni seksi paropuan huriam HKBP Cimanggis nahi naholongan niroham nahi nokop mon. Di tonga-tonga ni keterbatasannya kapertikia doho gogo tung diazari hodo akaina nami patupahon na dumengga bornginon gabe marlas niroha doho marulupulup nasida jalapos doroha nami dina manguduti pihak cara nami totong pasu-pasu muhami boy masitabian boy saling menguatkan jalan atar lumobi rap madai dengan nibasam mahami malas niroha doho damai hami saluhut na di tonga-tonga ni parsoran nami jalabuanon nami mayali Tuhan mulak tutongan ni bagas nami be asa ia adong petotong akka naboy madoki roha nami ati tung adong petuhan akka sihol sohonon nami pos roha nami ia dong pajupak kami dohto dang boyak kailah mga bati hami marlas ni roha di bagasan ho mauliate Tuhan pasu-pasu ma akka haluzaon nya kaina saluhuna songonitar lumobi panitia dohot parhalado paropuan gabi pilihan nasida ma Tuhan gugui molo nasailaon si patadong akka pakatayon na mabajut roha mungkin dinasida ujulatihad dohot laho pada sida sipon Tuhan say marpangadjo disi jalalawas nasida Tuhan masyajuan ay dalan nasida laho pauliulihon acara odoy dada sakap laho mabain hasik ni roha di dongan atong tungunang manangah hatu habbe mga balas ni roha nami dinamulak kami diuduk niat sarop petotong madongani hami marhiti Yesus Kristus Tuhan nami martangyak kami Tuhan. Amin. Tazakom ma hatani debata maridde mahita sia buku de nomor 605 ayat sada saharo di ayat 4 laus ditikina maridde mahita pasahaton peliata naumuli tu debata. Raja,
Jongjong mahita saluna. Tangyakon mapiliata. Ali de bata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan. Dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat hami masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasya kami pilihanon pati bulon harazaon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadda hami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rap mahita mangidohod di bagasat tangiang hatopatay. Alea manamin na di banua gijang. Say pinarbadia magwaram. Leon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesa madosa nami songo panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa Tuhan. Unang hami tugihot tu pangonsun. Palua mahami sian pangar. Ay hodo na punah raja. Dot hagugo. Rodi hasangapon saliling nililing na. Amen. Asini rohani Tuhatta Jesus Kristus. Dohot holong ni rohani debata ama. Dohot parsauran ni todi parbadia ima nama dongani hamu saluhut na. Malam baik ma dihita saluh na kamanginang Horas. Horas, upasatay matu MC. Aceh, Rodosia Prancis, Rodosian Arab naking mar Natal. Iko semangat deh. Selamat Natal para puan Cimanggis. Selamat Natal inahana. Nasorodo inahana. Pitijo. Selamat Natal inahana. Oh, tepuk tangan dulu dong buat inahana, ya. Selamat Natal buat Esther. Wah, itu medadadado ini. Wah, semangat sekali. Selamat Natal Ina Deborah. Nauti do Deborah. Manang napa borat tu do sasakna. Selamat Natal Deborah. Selamat Natal Ina Kamis. Luar biasa. Tepuk tangan dulu buat kita semua para puan Cimanggis. Puji Tuhan, Sadarion. Jumat tanggal 20 Desember 2024 Boy Hitamar Natal dengan sukses, tenang, damai, dan ceria. Tepuk tangan buat semua para puan Cimanggis. Ya, sambil mamete parmusi ada yang lepe gijang.
sambil mamete amang padita doa kaparhalado untuk naik ke panggung, kita coba nyanyi Dia lahir untuk kita. Boleh ya? Karena kita menyambut kelahiran Tuhan Yesus. Boleh ya, sama-sama. Berdiri juga boleh. Ayo. Para musik boleh ya? Untuk kami Dia mati, untuk kami Dia bangkit ya. Boleh Bang? Song leader boleh dibantu juga ya. Oke, biar semangat. Kita harus semangat loh. 2025 harus lebih baik dari 2024. Kita harus semangat menyambut, oke? Kita semua berdiri. Berlanjut, ada beberapa sesi, dimohon dengan hormat. Oke. Unang maton hola saya mangan mula. Dan aci songonikan? Ido, alana inon acara tadon dari kita untuk kita. Kita harus tetap di sini sampai selesai karena ada beberapa sesi yang harus kita tampilkan untuk saat ini. Sudah siapkah untuk acara selanjutnya? Boleh dilanjut ya. Jadi ini semua kita harus berterima kasih kepada panitia. Ini pasti mereka sudah bersusah payah untuk membuat acara ini. Kita tepuk tangan dulu buat panitia. Untuk tidak berlama-lama, kita akan mendengarkan sambutan dari Ketua SPH HKBP Cimanggis. Sudah kenal belum? Sudah ya, kita panggilkan Nyonya Udur Simatupang Boru Damanik. Waktu dan tempat dipersilahkan. Horas marihita salutna. Songon na urang semangat nang maledo.
Salidnai selamat Natal mari hita saluhutna. Mau leate. Yang kami hormati Amang Pendeta Nababan bersama Inang. Tungpe amangi lagi di bawah ate Inang. Yang kami hormati Amang Pendeta Tapu Bolon beserta Inang. Yang kami hormati semua situa Ina Dohot Ama HKBP Cimanggis. Yang kami hormati semua panitia Natal Paropuan HKBP Cimanggis. Dan yang kami hormati juga semua undangan, semua peserta liturgi yang hadir pada malam hari ini. Mau lihat madi Tuhan di patiur doari di bagasan sadarion di pangido dotang yang ta molo taingo nyan natuari udan saya martang yang iba unang maudan nyan di hari Jumat di begi Tuhan dotang yang ta mau lihat madi Tuhan. Amang Inang songon naking jamitani amang ima natapeop di bagas rohatta molo tung mula penok kita siap bagason tu bagasta masing-masing damai dohot holong nasihat Tuhan ima taboan tu bagasta hami sian seksi paropuan molo tung adong nahurang di penyambutan nami di hamu sude aka Inang Amang hami minta maaf. Mau lihat matong tu sude panitia yang sudah bekerja keras baik itu di pikiran tenaga. Mau lihat ma Inang saya Tuhan ma nama balosi Tuhan musaluhuna sayang gia ma paropuan HKBP Cimanggis kedepannya semakin bisa bersinergi dan semakin bisa bergandengan tangan untuk memuliakan nama Tuhan terlebih di gereja HKBP Cimanggis. Tuhan ma madongani hita saluhutna Horas. Sekali lagi dong tepuk tangannya yang meriah buat ketua SPH kita. Oke, nang male dope kan, boy dope sautinai, alana tasaksi hojo satokin, aka panitia yang sudah capek dengan waktu yang terbuang, tenaga, pikiran, alai mereka bisa tampil dengan baik. Tabereng majo, totor ni panitia. Tapahit Inang.
Eta hita menyawar inang. Asa semangat panitia teh. Tepuk tangan jotong tu panitia. Pangiolong-olong ni alaki dan iberek kamu seta bukan teret alai PT Somangan tabereng jo sada prahmen. Sudah siap kan? Prahmen ini yang memainkan adalah Aka Parhalado Paropuan. Untuk itu kami persilahkan dengan hormat.
Horboni padang bolak majapal di balian. Molo soada roha godang ma si dalian. Ninna oputa si jolo-jolo tubu. Upasaon pabuahon si dalian. Tu ulaonaha pei molodang di roha si dalian na manaro. Ngolu namar si dalian ido nanaeng idaota di frahmenon. Ihut ma ang iat wato tamutihana arga si parangehota di parngoluan siapari. Ida, nalaturi ado Ida. Songon nahudus-dudus Ida. Imada Ida, neng tuhau mau, neng madabi. Apalah Ida? Ido da ba Ida. Naing mabagi liturgi do nanau. Neng marnatal mahita da ba punguan nina. Dohok Maida teh? Anom Maida. Buru-buru au. Sohai bisa no dipangapagudung emean. Satok kido idaku, satok kido, mula marnatal satok kido, dang lileng. Ago ida, tuna asing malian ate. Musay na budari marbadaya do amata. Ay ba, sa marbadaya ida. Dang dami do pero ako. Ido. Ido tong ko dami roha da ba. Alana mulai hari Senin, satu Sabtu, satu Minggu na ulan na gereja hoin na tuaw. Angkulaw mamuji Tuhan ido, di gereja petorus nang pulawha. Alai, unang godang makatahatay. Apa hari Minggu mula ibadah, patigor-tigor hon pelea do pekan. Ido apa dang lurus-lurus hepengi. Alai Jai patigor-tigor hon do peta. Ido daba. Memang molo lahot tu uleon tu Tuhan ido, ikon yes doroha daba. Tunasing majolene dada. Amangku dohot Maida dohot Maida apa satok kido tunasing Maida kuda upikiri pe molo adong waktuku olo pe udah atong mula majawa ida teh olo da olo tahe aka jolmaon HP molo tu ulau na asing hatok patok do alai molo tu ulaun tu huriai apalah tung maul do Tuhan marpamuati maroham akami dan akadong akon amang tahe mula na mau bah ago tutu atong upagira ma namarhamon asaboyau marnatal dang pala sampai selesai asa doho tau marnatal taonon ale Tuhan pargogoy mau enak abi dia wano mata nenek on ba makanong matua isuboy be binereng be alay sa ni jugulhon nama jaiton warna mahepeng. Eda tobok, oh, dijabur hamu, ay jaburo, ay say, deda, oh maknisi ogol dah udah ido apa? Ido dah beda, ido. Tujabu. Oh, lo, mulai ate dah. Apalah haidaku, songon narohamu tujabu namion. Imada bahida, ngahubuan na liturgi. Alana naing marliturgi mapunguata ba agoy da macay gudang ulaw kuda ba aka baju ni punguanina dope di gereja daksay dope hujay tay dakku di macay gudang ulaw ko
nasingi majo togihon ida kuda. Sa tokki do ida anu ngapala hubuan ni bereng majo liturgi ni ida doho ito ni ngahubuan. HP bohamay. Nasingi may daku aja kamu ate. Dang pola lola ida benon ni. Sa tokki do ay molo marnatal sa tokki do dang pala 2 jam ni ida. Ay bohado dang lola nimu. Molo pola sa tongari audisi. Ngapiga jaya penku. Saya na hebat doamu. Dang pala 2 jomi ba? Dang pala 2 jomi daku. Dang pala 2 jami. Dang ba, macay gura ngon unon nai. Beta maah. Beta mai daku. Nasingi maju daku. Asa dingganan non rap dohot ito siogo non dohot eda si sinasadanai i. Toy maida. Saya dati horo makatai. Toy nasingi maulaon. Saya ngani do dang doho tahu saya dati. Bah, iturmuru deh dah bah. Ikon labok doroha dah bah. Ikon labok doroha. Oh loida. Nagurang ko jaita. Bereng ni. Macay gurang di pili. Nang palajar mo suboy be upa masuk benay. Mang satu kido idaku di sana. Toy mak mula meda. Amang tahe pulu ni rohani edau nate. Lak so di jalo dah bali turgiki. HP apalah berjuru aku nian. Iko doho ma edai doho itoi merlas ni roha di natalon HP lasongoni maroha mate daku ada ngupet tinggi siak kepeng amang mau memuji Tuhani lobis yan hepeng na godang mulak meda mulak song ni namai nama amang pulut ni rohamnya teh atau mulak majoy daku dah mulak meda tahun depan roh mai dah puji Tuhan. Pokoknya kedohot. Wah, tak hebat. Lak mula na mau HP mabuan liturgikon. Tuise nama lulu aku. Nya godang do daba. HP mersida liat do sasudina. Amang tahe asa ni rohaki marpamuati marohamali Tuhan. Mula nama au. Amang tahe macay ito hodo na ni do ni omak ni siogolon marliturgi hape sa ilala piba holan na majait hola kepeng pinikiran hola kepeng molo songoni pahatopok ko na ma pasayo nakajait ako ba asa do ho tau sogo marnatal simpan aja itu. Eda netikos, nah itu dia Oh, ida. Enang tutup bak do ida. Berbuai eda tutobak. Deng maderas denya bicat songen na luguar yo do bah. Amang tahe, neng maderes eda. Waduh hasil di karetai Lumayan mah ida sarung boy pasi baju ni geleng tak. Amang Lamar Natal no makan. Puji Tuhan make. Oh lo bah. Neng adong do dokot eda. Ida. Kan neng marnatal mapungueta to kinai. Oh lo. Doho maeda doho ito marliturgia teh. Iman yan ya don. Ay mabay nakacik roha na may huras ay mangaruh kaya kasidangolon. Ay di boto ho ito media holan na mau di perjujian nado. Amang buhay. Holo merjuji ito ape? Ina may anang gumula ape manggati beju na so diingot. Ibu ama marnatal songoni kamu majote? Daong eda maksud tu songonon. Molo perjuji pe ito ang gia mu barohani ito ay molo doho imana marliturgi. Buado hira-hira. Idak kuna burju niya ni dalay to may ida kamu majodate? Jadi so ina putus na marohani dadang doho marliturgi. Oh leda ayo man ni sangarono nunud dewe ni to nudang tarahaben noni munani hapian. Dang magoi kareti tetak de sino ni. Bos roham rodo gotanayan non. Alay doho maida te togi hom maito marliturgi. Hadu am maida kamu maju ate? Jidang nyalapan ni eda itu tu perjujianan. Alok mah permula no mak. Permula ni perjahati mak. Bayi madaida asal manau ku babuat tu eda teh.
Alai pikir-pikir eda mada. Oleh dah pikir. Mulai ate eda balau mai datong tu paderesanan. Oleh dah sahula ujo uloku. Tahe. Saya ini pikiran niaja akadongan asadoh nian marliturgi. Ape lala di parlalapa do lao mangalului aka si humisip. Ali Tuhan asi maroham dihami aka perdosaon. Mate hale ari Tuhan. Masa lunguki doroh aku neng doho tau marnatal. Alai buah mani. Hola sahala kau deh bapak di siti koson na mangulaon. Bapak niti kos. Alai tahe. Adang sedoh saya hutonot tanak kanal wakon. Mudah-mudahan menomula imana suhaja mana nodoh marnatal. Ale Tuhan. Liam mahamu bau ni roha di bapak ni siti kos namion. Asa boy hamirap boh marnatal. Eda botor, dia eda. Oh, eda. Apalah eda songone jo eda udah pak. Songona cantikku bere. Oh, itu udah beda buah mana mula sakator. Memang. Oh, seragam nami. Memang anggo wanita karir riko songonido ate. Dan wanita karir eda. Aduh eda. Orang kantor dong. Oh, orang kantoran. Memang songona ceria do bereng eda. Nong turu do bonus akhir tahun ni. Nungai dah, apa lah biar sekali. Berarti ngabui hita lawate mangalang ya ke. Apa lah boy ya dakku? Bohan yang lah hita? Oh boy mai alai anom mai arong naiku pabuat tu eda. Berita las niroha don edaku. Hameda. Ikan natau ni dang dohot tamu marnatal. Oh lo. Sonari neng marnatal hita. Maksud nami dohot mai eda marnatal ate. Oh, madate dah. Memang tuhon ni dok menedakku. Natau nasal putu tudang dohot tami marnatal. Alai buhama behenon. Nuaing pe tong mahameda dang boy dohot marnatal. Ala takas di boto hamu nuaing. Nunga di boki kami di puncak. Nang marpungu hami di puncak eda. Kebetulan baru siap pudatai ulang tahun. Jadi tu si do hameda di natalon. Oh, kamu majote dah. Gabi dua alasan nate. Natau ni buat sadang do tamu marnatal. Tong marnatal hamida di dia di kantor. Oh, alai unang mapagudakku si dandan nieda. Moluboy niyan asarame na taon do maeda. Tinggalon nieda majo natu puncaki. Hamu pedaidaku. Masa nang guboki kami di puncak tong dari konon nami. Hamu majedaku ateda. Daong edaku anggo na marulang tahunon boy do rayahonon manang nadigan alayo kan ulang tahun ni Tuhata Yesus Kristus idoon. Ido nyan toho doi. Jadi buhama behenong nga sempat molo haduan. Boy mahami doh dedaku da. Bamolo songonido rohani eda batoy madeda alai berharap dohami boy eda persidoh di Natalta apala di tahunon. Nadenggan eda. Nadenggan. Jadi ima jateda, ulah maju hamida. Songon lima tong ateda. Oh leda, horas ma. Tahe, oma muse niajak donganon, tong do mersidalian laho mamuji pasangap goarni Tuhani. Asi maroham Tuhan marpamuati maroham di dosa nami. Amin. Tahe, nunga pala dang dohot tiba na taon ni marnatal. Hape sa nari pe tong madang dohot tami marnatal alani ulaon na di puncakon. Ale Tuhan bohaman nuhaing marpangaju mahwale Tuhan dia kahurangan nami. Asi maruham di hamile Tuhan. Anggiak mamarhiti asi doolong neruham tiur perjalanan nami. Boy hami marningot mar ulahon aka ulahon ni huriai nang tarlumobi di menyambut hari hatu tubuh ni Tuhata Yesus. Dan igyot. Hayda. Aku ana meda hita jupay sopa. Dan hayda. Toko do ida. Ido ida ba bisan bulan Desember. Godang naman horo baju Natal da beda ba. Ima tutu ba.
Mulai ate tadok tutuhan eda. Amin eda amin. Tong lancar bisnis teh. Hutangnya kone eda salancar sudi eda. Oh leda olo. Alihu ni jo eda. Apalah eda. Nanang bagi ton eda dua au. Ah eda. Mersuku kita kan punguat tamar Natal. Jadi asa roy eda. Bah, do apete. Dang boy ya weda. Dang boy tertinggal nau tokokon. Mulu karyawan nami lo mga toto eda. Maam aja eda. Hadu amma museda. Don. Sehari duita setahun. Masa dang dohote eda. Ola ba eda, ola no dua tu nami mangomo deda, hadu amma museda eda kuda, hamu majalu tu sida. Eda, atong eda mada. Hamu majoda. Angko dang dohot do. Taheak ka dong anon. Si pata dang riko biak kapunguani di dongan na deba. Utagon na malao merdeleni manang natudia daripada mangihuton punguani dohot Natali. Tuhan, merpangulahi maroham dihami. Bah, ali Tuhan marpamuati maroham di dosa nami. Mulubui sogot usaha pe bah, asal lao marsogot marnatal hatop utu tu petokok kusogot. Baik. Eda, dijabu doamu? Dijabu isi. Au deda, amak nasi taronggal. Oh, apalah haroromu eda? Nadong dondai hupa boto tu eda. Taring waktu Natal tahun eda. Tahe, marnatal doko eda. Apa ulau ni banesek godang akapasian ni bagas. Bohama bayenok ku marnatal. Eda. Satu kido marnatal hita. Dua jom do. Dang pola liling. Eda marnatal mar liturgi dah. Non ngahulbuan liturgi meda. Dang na soma jua aweda alai 2 jom tikina mararga doi dihami molo pala hututup klinikon marlao ama sudia kapasino tu bidana asing aha masih humisik dihami eda hamu majo lao marnatala teh bah tutu kudang do HP jol mai marsidalian holan tu suhumisik do rohana hurumik kok dunia sidak kana mangalului siluluan nak to kapar hepengon. Tuhan, marpamuati maroham dihami akapar dosaon. Hamu akadongan sayunang ma tabay nakasidalian lahoro bongot tu bagas ni Tuhani. Jupang dotikina dang boy lakahonota tu bagas joro. Di baheni bisan sadihari dope tung tasarihon ma marparsauran di joro ni Tuhata. Songon nidok niat deta di buku ede nomor 802 ayat sada. tema tu saluhut parhalado parupuan nami luar biasa ya. Sebetulnya na curhat doa laki dia. Curhat. Along do hita saya sono makni siogoli. Do makni sitikosi. Adong do songoni. Daong dang adong nama ngaku. Ido kan? Ale mulai sadari ona tongake. Bolo adong atong rosituata. Mani roy hita. Tatangi homake. Tepuk tangan dulu buat seluruh parhalado kita. Luar biasa. Pramen yang sangat
membuat tergugah hati kita. Semoga pesan Prahmen ini bisa menjadi teguran buat kita semua. Selanjutnya asa tong boy di po acara tahun tabege majo sambutan sian Ketua Dewan Koinonia Amang Situa T. Gultom. Waktu dan tempat kami persilahkan. Shalom. Nang malero hawak kainang. Nunga hola sayan nono taruk pitu sino samanga kita te. Shalom. Mau liate. Nau parsanga bihami amang padita resort ana beban dot inang. Na hu parsanga bihami amang padita fungsional eta pubulun dot inang. Suak songonima amanami inanami dongan parhalado nahu parsanga pihami dohot dongan nami calos situa suak songonima nang tu SPH BPH nahu parsanga pihami tarlumubi ma tuhamu amanami inanami dohot ianakon nami ruas ni huriatta HKBP Cimanggis jumulu hitamadok mauliate tu adu penirewata disudiringkan di basana naung tajalo diobason di bapungu asini rohani dewata hita ima marhite-hite perayaan Natal ni seksi paropuan sian hami dewan molotungadong akan ahurang lebih amanginang dia kapangalaka dia kapakuling dang nama kurangi dia kaholong anggiat tu hari namangihu tu tahun akan anang ro lam tu sadana hita saluhutna suak songoni manang dihamuna inanami panitia maula tegudang mau pasatami tu hamuna dia kahalu jaun muna dila kamu roh do pikiran muna do gogo muna dinalao boha asa terlaksana Natal ni parupuan HKBP Cimanggison atong syatu hatama jalo hamuna las omara dalata tarlumubi ma dihita punguan ina na adong di huriatta HKBP Cimanggison dinalau manogu-nogu dia karuasta anggiat asa masuk tu nasida tu punguatta songon nani do ni temai nakkiningan beta hita tu Bethlehem parupuan HKBP Cimanggis beta hita lau pasadahon roha dohot pikirata tepuk tangan cerita tu parupuan gomos paidokku tu hita saluhutna tu hama inanami tarlumubi di seksi BPH unang marnaloja hamu manogi-nogihon manogu-nogu buido libat tono muna hami songon hami dewan mola dong partikian bodoh hita lao manogu-nogu boha asatung sikop tu dengganna hita saluhutna songoni mahata sambutan sian hami horas madi hita saluhutna muliate matu amang Dewan Koinonia tepuk tangan dulu buat amang Koinonia kita ngamali rahita ke neng manga dohamu oke untuk seksi konsumsi mungkin boleh sambil bagi makanan tapi tolong yang tertib pasti semua kebagian ya sambil bagi makanan kita Ina Cimanggis Boys mungkin menyanyikan lagu Dos Niroha tolong seksi konsumsi sambil dibagikan para musik boleh Ina Cimanggis ayo Dos Niroha
Inang Situa Boru Tampu boleh tampil ke depan. Inang Situa Boru Tapu, ayo. Sambil dibagi makanan kita. Inang Situa Boru Tampu ada? Ganti baju. Ganti baju. Enggak usah pakai baju, dia yang itu aja. Kita di tengah dong. Kita di tengah.
Selanjutnya sambil dibagi makanan ini, Amang Pendeta akan memberikan sambutan. Selanjutnya nanti disambung langsung doa makan. Untuk Amang Pendeta A. Nababan dipersilahkan dengan hormat. Horas madihita saluhuna martangiang mahita alaya dorong semartangiang perjolo mauliate ma di tuhatta napaduahon mauliate ma di pengurus ni seksi perempuan songoni manang panitia na patupaho pesta Natal Boronginon na matsayuli jala dengga situtu songon harapan na mungkin boy ta hasiholi siap perpungat ta ima anggiat tu tahun 2025 lam retama sude akka parupuan di huriatta maddohot yak kaulau di huria unang adong na manukang isi dalian songon prahmen nakkaningani alai retama sudah kainang semangat di bagasan akka parpungua do parsaurani do jupang hitan nonakka roha do pikiran namar sipado sallahu pasau tonak kaulon nadenggan alanido totong ma di bagasan semangat di hamunakam inana parupuan laho patupaho nak kaulau di tonga-tongani huria lasmaro hatta di bagasan Boronginon sa aron na mangujungnya no boy bonot takka barita nauli laho si bonot tatutongani bagas nabi songonima sambutan na boy pasatami selamat menyambut Natal madihita saluhu martangiang mahita mauliate ale Tuhan didenggan di basam na totong paroro ngulunami marhai pason sa aron ditikyo dinahudu tihami acara hiburan Natal dohot sudah kerangkaian kegiatan naboy patupon nami dope manguluk kami satokin neng marsipanganon pasu-pasu masipanganon dohot sinumon na neng persaulihonon nami asa gabe hahi paso dohot gugonay baru di hami pasu-pasu ma kana patupaho si panganoni inanami amanami losoni na makobasi lehonom muna sida si kak na tujolono marlipak gadda ka persaulian songoni man puan ali Tuhan puan na boy patupaho para dehos si panganoni totong mani bagasan asini roham na sida laho patupaho nakkanadenggan di tongani huriam uparsauliho kami madi bagasan roham mauliate marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Si titik masih gopak golang-golang ma pinarahut ndak tung songoni penatupa sai godang ma pinasuna. Sambil kita menunggu makan mungkin ada penampilan dari pengurus SPH nggak apa-apa ya biar kita waktu berjalan jangan beranjak ya acara ini makin malam artis yang sebenarnya makin keluar ya nanti ada Agnes Monica duet dengan Maya Romantir ya tunggu aja boleh ketua SPH pengurus SPH sambil kita makan pengurus SPH kita siap menghibur jemaat HKBP Cimanggis silahkan Bu.
Ini dah ulun ni mau ngaji di mercian sa. Kan aku dulu bilang beda. Turun beda. Semangat. Saru padang mangat doa, bilang pula masalah. Dapat manuk kami, tulah pola bertie. Lagi disuruh, ala ko mangat disuruh kita merende. Coba si trio. Sayhu bilangi masude akarosaku digulmi ningoluna huboluson. Digulmi tingoluna
hati matalani di dalam nagolapi. Lukot tertutup di dalam nalatiti. Jauh-jauh mau di goarmu, di togu mau tu dalanmu, diurasi badanku nang tondiku, nang namarna sudah holong mi tua warno sao. Pasang apa, oh Tuhan di ngolukon, unang paluatan aku, iyo Pak Tuhan, dang nama biar meau, moloho di lambuki, dalu maangka seboli, di bahen silami. Mulia Dainang, ketua, bendahara dan sekretaris. Luar biasa. Jadi adong gudang dope acara tahun ale anggota kedebon, tolong semua penonton hadirin sekalian jangan beranjak dari tempat karena ini artis-artis betul. Inang sudah siap? Ya, ini adalah inang pendeta kita berdua. Inang pendeta Ana Baban Boru Siregar dan inang pendeta Tampu Bolon Boru
si Bagariang. Waktu dan tempat kami persilahkan. Alai tolong panitia ke, unang boleh buat kardus dah tujuh lu. Boleh ke? Oh, gimana nurunkannya? Udah dipesan tadi dah. Naik satu lah. Mar partitur udah lah kemarin deh. Ayo Nang, silakan Nang. pahit. Berbahagialah kau yang bertahan hingga sampai akhirnya. Tuhan akan memberi kehidupan kekal.
2 bulan ini lakon latihan. Tepuk tangan sama jotong tunang padita. Ayo. Anggona tong asa rajin din apa barha amang padita di amudi. Oke, ya. Ai, kita bagi suara ninang padita kan? Luar biasa. Kita selalu bersorak-sorai, bersukacita. Oke, biar juga berlama-lama, kita dengarkan dulu sambutan mewakili paropuan dari seluruh paropuan Cimanggis. Kita sambut Inang Nyonya Sitanggang Boru Manurung dari sektor Kolose. Untuk Inang Nyonya Sitanggang Boru Manurung, waktu dan tempat kami persilahkan. Ayo puno mana ise manaing Nyonya Sitanggang Boru bye sok ko Inang. Dong aku persilikalang do. Bye nang na denggani bye denong na. Silahkan Bu. Persilikalang do nanti. Sini sama. Oke. Shalom. Shalom. Shalom buat kita semua Inang, Amang. Pertama-tama saya ucapkan terima kasih sama Amang Pendeta dan sama Inang, Amang Pendeta Tapu Bolon yang ada di belakang. Terima kasih juga dengan Inang Situa, Amang, dengan semua yang hadir di sini. Terima kasih. Tolong saya ucapkan selamat Natal. Puji syukur kita bisa merayakan PT Jenang Setabi molo makatai dope hita inang odang makatai dope boy dokan molo dang manangi se maju jolo ke boy do hoho maju ita satokin 2 menit do inang mau lihat ulang julah kamu inang neng makatai dope perwakilan sian perempuan ate nangi simpatisan doon gas masuk punguan dan nyaman lo inang main jadi mulai ate madi sude haradion ni rohamuna amang Inang rohamu mernatal sukses terlumawi matu ketua Natal perempuan Inang baru saragi sukses ya Inang dengan semua panitia juga sukses ya selamat hari raya Tuhan memberkati amin amin tepuk tangan buat Nyonya Sitanggang Boru Manurung. Oh terakhir, sekarang penampilan dari Guru Kor. Guru Kor Petapil. Ayo, Guru Kor. Ya, anggota Guru Kor banyak kok kamu mak. Dang pola Marsya ajar halako nggak mantap. Main. Guru Kor doh. Oh dah. Oke, ini mic-nya nang. Amang Parmusik Partodion.
lama-lama kita tunggu penampilan dari gabungan Paropuan. Gabungan Paropuan, ayo. Siapakah mereka? Kita lihat gabungan Paropuan. Mana mic-nya? Sudah dibilang apanya? Musiknya? Cari di sini. Musik. Kesombongan dalam hidupku, jauhkanku darimu. Apa guna harta dunia? Apa guna emas permata jika hanyalah kesombongan yang selalu ku banggakan? Hidupku tanpa pengharapan bila tak kenal kebenaran. Kini aku ingin setia melayanimu Tuhan. Di dalam kesendirianku Apa guna harta dunia? Yang selalu kubanggakan. saat hidup tak pernah susah, harta dunia melimpah, kesombongan dalam hidup
banggakan. Hidupku tanpa pengharapan, bila tak kena kebenaran, kini aku ingin setia melayanimu Tuhan. Apa guna dunia, apa guna emas permata, jika hanyalah kesombongan yang selalu ku banggakan. Hidupku tanpa pengharapan, bila tak kena kebenaran, kini aku ingin setia melayanimu Tuhan. Kini aku ingin setia melayanimu Tuhan. Lanjut piamu ngabe mulai ate mak tu gabungan perempuan adong Esther, adong Ina Kamis, adong Deborah, luar biasa masih cukup. Selanjutnya ada pemberian penghargaan buat yang rajin atau yang memang aktif. Untuk itu biar duluan dari Ina Kamis ya, Ketua Ina Kamis. Waktu dan tempat dipersilahkan. Tolong fotonya di sana ya, karena kita udah habis berfoto. Ketua Ina Kamis, ya, dipersilahkan siapa saja yang mau diberikan. Shalom, tuhita Ina Kamis, songon na biasa inang. Di Ina Kamis adong do. Setiap tahunnya Ima Parjolo mai. Halo Inang. Di kerajinan, ya. boy kerajinan di PA. Tolong foto-fotonya boleh nggak nanti? Latihan kor. Sonari hugor hau kami mana? Tuh juara sada, Ima, Inang, Nyonya Raja Gugu baru sinaga, satu somai nang. Kesini ya, tolong yang berfoto jangan di sini. Bu, Ibu. Juara dua, Nyonya Ambarita baru sudah butar.